Биһиги олохоннору үчүгэй успейдааппын мин сэ. Мин була бастаан оҕобор дьиэ ылааммытым дии. Аха, квартира. Ону була уолум студент, ону эрийэбин, ону була этэр, бэйэм бэйэҥ хаччыгын тоҕо мин миэхэ тут дьиэ ылыахтааххыный диир. Бэйэҕэр ыл диир тугу эрэ. Аны мин урут уруккуттан дьаһана дьиэ баҕарар этим, Баһылай була наарын туохха наадалаах дьаһаана дьиэни, квартиралаах буолан баран диир. Аны блин бу дьаһана дьиэ туттама, баашчы курдук баашчы барбат. Биһи үлэбит ыарахан баайы учууталлар онно мин халгыҥҥа сылдьыахпын баҕарабын. Таҕаһдьа таҕыстым, халгыннаатым, хэбиккилэрбин кытта сырыттым уонна уже уоскуйдум, киирэн үлэлээтим дальше диэн курдук. Сайын онно каникулга тулай? Сайын каникулбут ол полностью сайын олох сынньанабын, полнейший олохтуох релакс бара. Бэлэм дьиэлэрин били предлагайдылар. Киһи бэйэтин баҕатынан мин бэйэм баҕабынан олорохпун баҕарбылаам дьэ. Онтон эһиэхэ кэлбитим чэй кутан диэн, дьиэни барытын көрдөрөн диэн, маһы барытын көрдөрөн диэн, уонна дизайн дома бэйэбит оҥоробут эйигин кытта диэбиттэрин сразу Во-первых, положительная динамика киһини үчүгэй көрсүбүттэрэ. Баатын маны кэпсээн, ипсээн, били киһини мин билбэт буолаам дьиэ хаана туттубатах киһи. Ханнык маһынан тутталларый, тугу гыналларый, ону үчүгэй батын былааннаан, хайаан. Бу льготная ипотека. Холобура, туохха норуокка көмө булла диэн государствоттан. Конечно. Субсидиятынан берет. Обрамную тебе холобура. Бу банк именно бырыһынан. Мин 1,7. Мин холобура 1,7. 1,7 дьоһун. Мин бастакылар киирэн хаалбыппын олох жестко үчүгэйдик. Сен биир бэник бэйэн баҕан бата туоллаҕына, сен биир киһи үчүгэй бата довольно баатык олороҕун. Так что эйиэхэ улахан махтал. Биһиэнэ хата ровно үчүгэй баатык истэн табыллан хаалбыппытыгар. Эн биир икки өттүттэн өйдөһүү баар буола табыллар буоллаҕа дии. Үүнэ-сайда турун.